perché perché natale perché natale ha sempre le solite canzoni natalizie non abbiate timore del freddo e del gelo ci abbiamo pensato noi a portare un po di calore nei vostri cuor con le canzoni natalestive venite fedeli l'angelo ci invita venite a vetlemme su venite a vetlemme nasce nasce cristo salvatore venite adoriamo dai venite adoriamo quel lieve tuo caldore neve scende e cade al letto nel mio cuore e sotto il cuore nella notte santa bianco natale e scende al cielo lento lento un soave e dolce canto a magliatore che ti dice non è tempo di soffrire bianco natale dammi tre re magi oro incenso e mirra ma tu sai cos'è la mirra una mirra media una mirra alla spina tu scendi dalle stelle o ore del cielo e vieni in una grossa a al centro e il cielo tu scendi dalle stelle o o a astro del cielo pargo letto divino grita gnello retento faccia in fondi nei cuor ah ah a natale puoi a tutti i tuoi contatti di whatsapp o di facebook per augurare loro un felice natale e un sereno 2016 in compagnia delle canzoni natale estive dei masa lo vuoi condividere lo vuoi condividere